Bahunaṃ sārimakkhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Brahmā rudrabhūtā pi tiṇṇannusabdhānassā, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū visuddhāvāsakā, dvārattayena tusitaṃ bhikkhūnaṃ āgahito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Mārasenā abhikkāmi, te mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tathā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītamanussānino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janehi. Suttannimāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Adda imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇapāparimuccasāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. အားလုံး 31 ပုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝံသရာ သုခီတသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ယနေ့ယခုပြုလိုအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို အားလုံးသော ဒါနကောင်းမှု၊ သီလကောင်းမှု၊ ဘာဝနာကောင်းမှု၊ အဓိဋ္ဌာန်ကောင်းမှု အစုစုတို့၏ အဖို့ပါကကို သာသနာစောင့်နတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ ကမ္ဘာစောင့်နတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ စတုလောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့နှင့်တကွ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ပန်းစောင့်နတ်၊ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ် နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းနှင့် သကြားမင်း